Halo teman-teman semuanya, sore hari ini kita mau review lagi itu liquid Saltnik 70 up. Rasanya seperti 7 up ya. Hampir sama seperti itu ya. Ya PG-PG-nya 50-50 dengan nikotinnya 35 mg, namun nikotin 35 mg ini udah biasa aja. Buat saya standar nendang, kurang TH-nya kurang banget ya. Karena mungkin karena kita pakai pot ya. Pemakaian selama 20 hari dan ini udah mau habis, udah tinggal segini. Aman banget, rasanya konsisten, dia nggak ngerusak koilnya. Jadi buat teman-teman yang suka rasa buah, bisa kita coba ini untuk 70 up nih. Mantep banget. Apalagi pas yang itu seger banget karena liquid ini liquid dingin tapi nggak terlalu dingin. Enak banget dah. Oke, udah gitu aja. 70 up buat teman-teman yang mau coba, silahkan cari di vape store terdekat.